Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di RCM Channel. Video kali ini kita akan berbagi tutorial lagi cara bongkar Samsung Galaxy M62. Dimatikan dulu handphonenya. Jadi sebelum kita bongkar sebaiknya kita siapkan dulu alatnya seperti OBM Plus, pastikan tipis untuk buka backdoor dan LCD. Jadi langkah awal kita keluarkan SIM tray-nya. Setelah itu kita buka backdoor menggunakan plastik yang tipis. Oke, selanjutnya kita buka bautnya. Kita buka casing belakang atau tulangnya ya. Oke. Kita lepas soket baterai, terus fleksibel penghubung papan cas, sekalian penghubung LCD ya. Kita buka mesinnya. Kita lepas soket LCD. Kita buka papan casnya. Oke. Langkah selanjutnya kita akan buka LCD-nya. Jadi sebelum kita buka LCD-nya, sebaiknya kita panaskan dulu sekitar 10 sampai 15 menit.
Oke, lanjut kita buka LCD-nya.
kita angkat secara pelan-pelan. Oke. Terus kita tarik. Oke guys, seperti inilah cara bongkar Samsung Galaxy M62. Terima kasih.